ассалому алайкум бинандаҳои азиз, ин барномаи тилоати ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. бо ҳадафи таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, ҳифзи ҳуввияти миллӣ ва арзгузорӣ ба таърихи пурифтихор ва мероси ғании маънавию фарҳангии халқи тоҷик, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ташаббуси таърихию фарҳангиро роҳандозӣ намуданд. тазаккур бояд дод ки иқдоми мазкур идомаи мантиқии сиёсати давлатдории миллӣ ва сиёсати хиратмандонаву дурандешонаи пешвои муаззами миллат буда дар шароити мураккаби ҷаҳони муосир ба ҳифзи пояҳои маънавӣ, таърихӣ ва тамаддуни миллат равона гардидааст. дар робита ба ин 13 январ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо як зумра аз бостоншиносон, таърихнигорон, фарҳангшиносон ва дигар намояндагони илму адаб вохӯрӣ анҷом доданд. дар мулоқот масъалаи бунёди маҷмӯаи эҳёи хотираи таърихӣ ва таҳкими ҳуввияти миллӣ дар шаҳри Душанбе мавриди муҳокима қарор гирифта, иштирокдорон аз иқдоми навбатии муҳтарам Рустами Эмомалӣ истиқбол карда, роҷеъ ба он фикру андешаҳои худро баён доштанд. ин иқдом нишони арҷгузорӣ ва эҳтироми хоса ба шахсиятҳое мебошад ки дар тӯли таърих барои озодӣ, истиқлол, давлатдорӣ ва рушди фарҳанги миллӣ хизматҳои беназир анҷом додаанд. маҷмӯаи мазкур на танҳо як иншооти меъморӣ, балки як фазои рамзӣ ва маънавӣ хоҳад буд ки дар он гузаштаи имрӯз ва ояндаи миллати тоҷик ба ҳам мепайванданд. ин макон ба зиёратгоҳи умумихалқӣ табдил ёфта, ҷои андеша, ибрат, худшиносӣ ва тарбияи ватандӯстӣ мегардад. ин ташаббус паёми равшан ба ҷомеа ва махсусан ба насли ҷавон аст. миллати тоҷик бо таърихи худ ифтихор дорад, решаҳои худро мешиносад ва барои пояи худшиносии миллӣ роҳи ояндаи дурахшонро интихоб мекунад. бинандаҳои азиз, ёд намудани нафақа сарфи назар аз таъсири буҳронҳо аз афзалиятҳои сиёсати иҷтимоии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар беҳтарнамоии шароити зиндагии мардум маҳсуб меёбад. баъд аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ҳамасола маоши вазифавии кормандони соҳаи буҷетӣ ва нафақа афзуда дар кам кардани сатҳи камбизоатӣ, таъмини некуаҳволии аҳолӣ ва мусоидат намуда истодааст. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2026 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ дар сатҳи таворруми соли 2025 вале на камтар аз 15% аз андози муқарраршудаашон зиёд карда мешаванд, таъкид намуданд Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём. صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته تبلیغات مشخص اندازش داده ایستاده است. اندازه نفقه‌گیران از جمله نفقه‌های سوغورتوی، مهنتی، اجتماعی اینچنین ایله‌آوری به آنها در اساس مقررات ماده 51 قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه‌های سوغورتوی و دولتی از 1 سپتامبر سال 2026 اندازه نفقه آنها 15%، یعنی از اندازه مقرر گردشون یک سطح زیاد کرده می شود. در شرایط زیاد شدن بحران‌های جهانی، اقدام زیاد نمودن نفقه از افضلیت‌های سیاست اجتماعی رهبر دولت در بهترنمایی شرایط زندگی اهالی ارزیابی می‌گردد. از سال 2020 تا این جانب در اساس فرمان‌های پرزیدنت تاجیکستان اندازه نفقه شهروندان یعنی 6 مرتبه زیاد گردیده است. اگر ما قیاس کنیم در حساب اندازه میانه نفقه شهروندان یعنی از سال 2020 یعنی 320 تشکیل میداد،
در سال 2025 یعنی به 515 سومونی برابر گردید، یعنی 60% اندازه نفقه شهروندان زیاد گردیده است. اندازه نفقه زمینوی از 207 سومونی سال 2020 به 357 سومونی در سال 2025 برابر گردید، یعنی اندازه نفقه زمینوی در این مولد 70% یعنی از میاری مخرگرده زیاد گردیده است. پیشرفتی با صورت تکنولوژی‌های رقمی و توسعه امکانیت‌های ذهن سنی در جهان معاصر تقاضا می‌نماید که این دستاوردها در همه ساحه‌ها ثمرناک استفاده گردیده و منبع ایلوگی رشد اقتصادی و صادرات خدمت‌رسانی تبدیل داده شوند. با مقصد آسان‌تر نمودن خدمت‌رسانی‌ها و تصدیق بی‌خوف شخصیت نفقه‌گیران، اگنتی سقوط اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه شناخت چهره را به راه مانده است. در برنامه به قید گرفته نفقه‌گیران طریق شناخت چهره امکان می‌دهد که خدمت‌رسانی به نفقه‌گیران بهتر گردیده با رشد و بلند برداشتن نظام خدمت‌رسانی‌های ساحه مساعدت نماید. با حالت 1 январи سال 2026 شماره عمومی نفقه‌گیران در شهر دوشنبه 84659 نفر را تشکیل می‌دهد. مبلغ عمومی طلبات نفقه با در نظر داشت اندوخت نفقوی و کمک پولی‌ها در 12 ماه سال 2025 632 میلیون و 263 هزار و 97 سومانی را تشکیل می‌دهد. شهر دوشنبه اولین شده فهرست یگانه نفقه‌گیران پایتخت را به نظام معاصر رقمی کنونی گذرانیده، از نو به قیدگیری تمام نفقه‌گیران را طریق شناخت چهره عملی نمود. با قیدگیری نوی نفقه‌گیران نظام معاصر شناخت چهره بوده، تجربه نو در این سهم نباشد که با زمینه حقوقی و اقتصادی نفقه‌گیران مساعدت می‌نماید. در دوره اعلان گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت و جهت عملی سازی این اقدام در حدود ولایت مختار کوهستانی بدخشان کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی بنیاد و برقرار کرده می شود. تنها سال 2025 در شهر نویایی بدخشان 52 کارخانه کارگاه‌های صنعتی به استفاده داده شد و به این وسیله جایهای نوی کاری تشکیل گردید. گزارش در این خصوص. در دایره دستگیری و توجه حکومت جمهوری تاجیکستان جهت دستگیری صاحبکاران بدخشان در سمت رسیدن به رشد اقتصاد و بنیاد و برقرارکنی کارخانه و کارگاه‌های استحصالی جهت بلند برداشتن سطح نیک و احوالی مردم به دستاوردهای نظررس نایل گردید. با اعلام گردیدن هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت کشور و جلب سرمایه زیاد داخلی و خارجی برای افزایش استحصال محصولات عوض کننده وارداتی به صادرات نگرانیده شده زمینه گذاشته شد. صنعت کنونی با سرعت کشور امروز یکی از 4 هدف استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان به شمار رفته. در پرتو این اقدام امروز در قلمرو ولایت مختار کوهستانی بدخشان صاحبکاران محلی سهمگذاری میکنند. در دایره اعلام گردیدن سالهای 2022-2026 سالهای رشد صنعت و بهره عملی سازی این اقدام فعلا در حدود ولایت مختار کوهستانی بدخشان 188 کارگاه و کارخانه صنعتی با بیش از 1150 جای کاری فعالیت دارد. سال 2025 در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان در مجموع 54 کارخانه و کارگاه استحصالی بنیاد و مورد استفاده برای قرار داده شدند که در نتیجه برای 320 نفر جای نو کاری مهیا گردید. حجم استحصال محصولات صنعتی ولایت باشد به 336 میلیون سومانی رسانده شد که نسبت سال 2024 با مبلغ 29.2 میلیون سومانی زیاد است. با مقصد تقویت بخشیدن به روند صنعتکنانی ولایت مختار کوهستان بدخشان سال 2026 به حالت حاضر 32 عدد کارخانه و کارگاه‌های استحصالی که علاقه سرچشمه مبلغ‌گذاریشون معین شدگی است با نقشه گرفته شده است. طول 3 سال اخیر در دایره برگزاری فروم بین المللی پامیر اینوست 166 سازشنامه به مبلغ 4.3 میلیارد سومانی به امضا رسانیده شدند که از این 97 شرطنامه با مبلغ 2.5 میلیارد سومانی به ساحه صنعت راست آمده است. با نظر داشت این نقشه گرفته شده است که تا سال 2030 باز زیاده از 100 کارخانه صنعتی عاید به کارکرد محصولات داخلی از جمله معدن‌های کوهی بنیاد کرده شود. این برای با ثمر استفاده بردن زمین و زیاد نمودن استحصالات در ساحه رستنی پروری، کارکرد میوه و سبزیجات، محصولات چاروا و گیاه‌های شفابخش نیز مساعدت می‌کند.
در ناحیه نوروباد برای اشتراکچیان آزمون‌های جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیزی من علم فروغ معرفت و فروغ صبح دانایی کتاب است شرایط خوب فراهم گردیده خواهشمندان از حساب خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی با جلب آموزگاران صاحب کسب آمادگی می‌گیرند. حالا بابت جلب قشرهای گوناگون جامعه به این آزمون‌ها از جانب مسئولان چاره‌های ضروری اندیشیده شده کار در این سمت ادامه دارد. گزارش خبرنگاران ما با تکیه به امرهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به برگزار نمودن آزمون‌های جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیزی من علم فروغ معرفت و فروغ صبح دانایی کتاب است در سال 2026 اینچنین با نظرداشت بلند گردن حجم مکافات پولی‌ها برای غالبان در ناحیه نوروباد کارهای آمادگی به مرحله‌های نو وارد گردیدند. این آزمون‌ها که هدف اساسی آنها تحکیم خوشناسی ملی، رشد تفکر ملی و گسترش فرهنگ کتابخوانی میباشد، سال به سال شماره بیشتری داوطلبان را فرا میگیرد. در سال تحصیل جاری نیز توجه به آنها در ناحیه نوروباد به مراتب افزوده است. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه سمینارهای آموزشی و مشغولیت‌های علاوگی به راه مانده شده آموزگاران برای هر یک آزمون نقشه مخصوص آمادگی تهیه نموده با خوانندگان بالیاقت کاربری می‌نمایند. در مؤسسه‌های تعلیمی محفل‌های فنی، آزمون‌های داخلی مکتبی و مشغولیت‌های بیرون از صنفی فعال گردیدند که این تدبیرها برای دریافت و رشد استعدادهای نو مساعدت می‌نماید. این امرها تجسمگری سیاست خردمندانه پیشوای ملت در سمت علم و معارف و معرفت می‌باشند. مقصد از برگزاری این آزمون‌ها در نوبت اول جلب وسیع جامعه به فرهنگ و کتاب و دانش، بلند برداشتن حسی وطن‌دوستی و مهمتر از همه رشد اقتدار ذهنی نسل نورس می‌باشد. ما آموزگاران و کارمندان ساحه معاونت نوروباد این تشبس‌ها را با روح الهامی پولیده جانبداری نموده برای تطبیق امرهای سرور دولت سهم خود را می‌گذاریم. آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است همچون وسیله مهمی بلند برداشتن سطح معرفت و فرهنگ کتابخوانی در ناحیه موقع خاص کسب نموده است. کتابخانه‌ها با اشتراک فعال خوانندگان و آموزگاران به مرکز آمادگی تبدیل یافته است. تدبیرهای اندیشیده شده در ناحیه نوروباد دلیل روشنی آنند که سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت در مرحله‌ها همه‌جانبه دستگیری یافته آموزگاران و خوانندگان با مسئولیت بلند برای اشتراک در آزمون‌های جمهوریوی سال 2026 آمادگی می‌بینند. کشاورزان ولایت سوخت در برابر تامین طلبات هر روزه بازار روند ذخیره نمودن محصولات کشاورزی را در انبار و سردخانه‌ها تقویت می‌بخشند. در ولایت برای ذخیره محصولات کشاورزی 50 سردخانه زمانوی، بیشتر از 100 انبار کلان و به مقدار زیاد انبارهای خواجگی‌های دهقانی و شخصانی علاهیده استفاده می‌شود. معلومات بیشتر در گزارش نوبتی. کشاورزان ولایت سوخت که با مقصد تامین امنیت عضوخواری و فراوانی بازار داخلی زمین را ثمرانک و عاقلانه استفاده میبرند، همساله حجم استحصال محصولات کشاورزی را زیاد مینمایند. با توجه به تاکیدهای دائمی رهبر دولت محترم امامعلی رحمان اوید به ذخیره مال و محصولات برای دوره‌های من بعده، خواجگیداران ولایت سوخت اساساً از امکانیت و اقتدارهای انبار و سردخانه‌های زمانوی که طی سالهای اخیر بنیاد آنها وسعت یافته است وسیع استفاده میبرند و از این حساب بازار استعمالی را در فصلهای زمستان و بهار با محصولات تر و تازه کشاورزی تأمین مینمایند. همساله در انبار و سردخانه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت در حجم ضروری محصولات کشاورزی ذخیره کرده می شود. اقدام مذکور امکان می دهد که ثمر مهنت دهقانان در انبار و سردخانه‌ها بی‌تلف نگاه داشته شود. همزمان در حالت افزایش طلبات اساساً فصلهای زمستان و بهار که محصولات برای فروش به بازار برآورده می شود، ارزش آن معتدل خواهد بود. در ولایت سوخت برای ذخیره محصولات 50 سردخانه زمانوی، بیشتر از 100 انبار کلان و به مقدار زیاد انبارهای خواجگی‌های دهقانی و شخصانی علاهیده استفاده می شوند. حالا در این انبار و سردخانه‌ها در حجم ضروری پیاز، کارتوشکا، سبزی، انگور، خرما، بهی، سیب، انار و دیگر نمودی محصولات کشاورزی ذخیره کرده شده است. در حالت افزایش طلبات محصولات ذخیره شده به فروش برآورده می شود. در ناحیه‌های عینی کوهستان مسجاه، دیوشتیش و شهرستان باشد، در برابر سردخانه‌های زمانوی برای نگهداری کارتوشکا و دیگر نمودی محصولات کشاورزی انبارهای زیرزمینی استفاده می شوند.
ба гуфти мутахассисон дар ин гуна анборҳо таркибу сифати табиӣ ва намуди маҳсулот хуб нигоҳ дошта шуда, дар чунин шароит нигоҳ доштани он хароҷоти зиёдатиро аз байн мебарад. дар анборҳо дар тахонаҳои сокинони ҷамъиятҳои деҳоти муҷун, росровод, ваҳдат, исмоил сомонӣ ва далёни боло захира карда шудааст ки давра ба давра мунтазам бозорҳои истеъмолӣ ба бароварда мардумро, сокинони шаҳру ноҳияҳоро бо маҳсулоти хеш таъмин менамоем. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд як қатор иқдомҳои соҳибкорон ва татбиқи лоиҳаҳо оид ба бунёди сардхонаҳои замонавӣ амалӣ мешаванд ки нигаҳдории ҳаҷми калони маҳсулотро пешбинӣ менамоянд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. дар шароити рушди ҷомеа ва афзоиши ниёз ба захираҳои энергетикӣ ташаккули муносибати масъулона ба истифодаи нерӯи барқ ҳамчун омили муҳими устувории зиндагӣ аҳамияти бештар касб мекунад. бо дарки ин масъала сокинон мақсаднок истифода мебаранд нерӯи барқро. шарҳи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. бо баланд гардидани дарки масъулияти шаҳрвандӣ сокинони кишвар ҷиҳати истифодаи мақсаднок ва самараноки нерӯи барқ тадбирҳои амалӣ меандешанд. дар ин раванд аҳолӣ ба кам кардани истифодаи бемавриди техникаи маишии барқӣ аз ҷумла қандилҳои сермасраф, кондитсионерҳо ва дигар таҷҳизоти рӯзгор таваҷҷӯҳ зоҳир намуда ба ин васила истифодаи нерӯи барқро ба танзим медароранд. зеро ба назари коршиносон истифодаи дурусти таҷҳизоти барқӣ яке аз омилҳои муҳими таъмини устувории шабакаҳои барқ ба ҳисоб меравад. дар ҷамъияти шаҳраки дӯстӣ оиди самаранок истифодабарии қувваи барқ дар маҳаллаҳо суҳбату вохӯриҳо гузаронда истодаем ки мардуми мо аз печкоҳҳои аловӣ, аз маводҳои сӯзишворӣ истифода мебаранд. ин аз он нишон медиҳад ки сокинони мо дар фасли тобистон барои гузарондани зимистон тайёрии ҷиддӣ дида буданд. имрӯзҳо бемамоният зимистонро пешсар карда истоданд. сокинон бо дар назардошти эҳтиёҷоти воқеии рӯзгор аз истифодаи беҳудаи нерӯи барқ худдорӣ намуда ба сарфаи он таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. ҳамзамон ҷалби манбаъҳои алтернативии нерӯи барқ аз қабили истифодаи нерӯи офтоб ва дигар технологияҳои муосир тадриҷан мавриди таваҷҷӯҳи аҳолӣ қарор гирифта ҳамчун роҳи самараноки коҳиш додани эҳтиёҷот ба нерӯи барқ арзёбӣ мегардад. оилаҳои мо калон ҳастанд, аз се оила иборат аст. дар ҳар як хонаамон печка ҳастанд, мо истифода мебарем. нонро, хӯрокро, ҳамаи ин чизҳоро мо дар чакдони аловӣ, дар дедончаи аловӣ бо ҳезум ки таъмин ҳастанд истифода мебарем. қувваи барқро танҳо барои рӯшноӣ, барои тамошо кардани ин оинаи нилгун ва дарзмол кардан ва либосҳои мактабии фарзандонамон истифода мебарем. коршиносон таъкид мекунанд ки дар шароити афзоиши аҳолӣ коргоҳу корхонаҳо ва болоравии талабот ба нерӯи барқ аз ҳар як истифодабаранда масъулияти баланд тақозо мешавад. дар ин замина худдорӣ аз истифодаи дастгоҳу таҷҳизоти сермасраф, истифодаи маводи сӯхти дар мавсими тобистон захирашуда, гарм нигоҳ доштани манзил бо воситаҳои алтернативӣ, инчунин омода кардани хӯрок бо истифода аз маводи сӯхт метавонад ба коҳиши сарбории шабакаҳои барқӣ мусоидат намояд. аз ҳар як сокин даъват ба амал меорам ки нерӯи барқе ки имрӯз ба мо дода истодан онро самаранок оқилона истифода барем. махсусан таҷҳизотҳои барқие ки нерӯи барқро зиёд масраф менамоянд, онҳоро истифода набаранд, чунки то якни моҳи дига фасли зимистон дар пеш аст ва мо дар он рӯз бебарқ намонем ва хонаҳои мо равшан ва гарм бошанд ҳамеша. дар маҷмӯъ истифодаи самараноки нерӯи барқ дар ҳар як хонадон на танҳо ба таъмини устувории соҳаи энергетика мусоидат мекунад, балки ба баланд гардидани фарҳанги энергетикӣ ва беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ низ замина мегузорад. дар саҳифаи навбатии шуморо бинандаҳои азиз ҳамкорони мо бо рӯйдодҳои хориҷи мамлакат ошно месозанд.
бостоншиносон дар қазоқистон тасвирҳои нодиру беназирро дар Санко ошкор карданд. Ин бозёфтҳоро дар атрофи шаҳри тарихии Кентау пайдо намуданд. бостоншиносон дар роҳи бузурги Абрешим таҳқиқот гузаронида бо истифода аз сканери муосири нурӣ беш аз 700 тасвирро аз 74 мавзеъ сабт намуданд. технологияҳои нав имкон доданд ки расмҳои қадимӣ ба шакли рақамӣ табдил ёфта барои омӯзиши минбаъда осонтар мегарданд. дар ин тасвирҳо лаҳзаҳои шикор, аробаҳо ва сарбозон тасвир ёфтанд. қаблан бисёре аз ин нақшҳо бо сабаби фарсудашавии сангҳо камнамо буданд, аммо усулҳои нави рақамӣ ранг ва ҷузъиёти онҳоро барқарор намуд. тибқи иттилои олимони соҳа расмҳои сангӣ ба асри биринҷӣ тааллуқ доранд. олимон бар он назаранд ки рассомони бостонӣ аз маводи табиӣ аз ҷумла минералҳо истифода бурда рангҳои гуногун ба даст меоварданд. таҳқиқоти минералогӣ нишон медиҳад ки баъзе аз ин рангҳо ҳанӯз аз давраҳои неолит арзи вуҷуд доштанд. усули нави рақамикунонии тасвирҳо ба ҳифзи мероси фарҳангӣ мусоидат мекунад. дар ҷазираҳои гавайи вулқони Килауэ дубора ба амал омад. баландии он ба 15 метр мерасад. тибқи маълумоти хадамоти геологии иёлоти муттаҳидаи амрико, вулқон метавонад давоми чанд ҳафта боқӣ монад. мақомот вазъиятро таҳти назорати доимӣ қарор дода ба сокинон ва сайёҳон маслиҳат медиҳанд ки ба ин минтақаҳо сафарбар нашаванд. Килауэ яке аз вулқонҳои фаъолтарини ҷазираҳои Гавайи мебошад. аз соли 2024 инҷониб он 39 маротиба ба амал омадааст. дар Квинсленди Австралия тӯфони Кодзи ба амал омад ки дар натиҷа 22 000 нафар сокинон бебарқ монданд. суръати шамол дар як соат тақрибан 113 километрро ташкил медиҳад. дар минтақа боронҳои пайдарпай хатари обхезиро дучанд зиёд мекунанд. коршиносон бар он назаранд ки обу ҳаво дар ҳафтаҳои оянда беҳтар хоҳад шуд. дар робита ба ин мақомоти маҳаллӣ дар минтақа вазъияти фавқулода эълон намуданд. дар доираи амалишавии барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 дар шаҳри Норак тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, то ин дам дар аксар қитъаҳои нообод корҳои сабзгардонӣ анҷом дода шудааст. давоми 2 рӯз баргузории аксияи ниҳолшинонӣ дар ин замина дар 5 мавзеи алоҳидаи ин гӯшаи диёр бештар аз 2500 бех ниҳолҳои гуногуни сояафкану ороишӣ шинонида шуд. гузориши хабарнигорони мо. ривоҷи тадбирҳои ниҳолшинониву сабзгардонӣ таҳти аксияи саҳми ман дар ободии шаҳри ман бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳамкорӣ бо бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр роҳандозӣ гардида имконият медиҳад ки талу теппаҳо ва мавзеъҳои кӯҳдомани ҳудуди шаҳр ояндаи наздик бо шинонидани ниҳолҳои гуногун сабзу хуррам хоҳад шуд. давоми 2 рӯзи охир бо ҷалби кормандони ташкилоту муассиса ва бо саҳми ободкоронаи сокинон дар 5 мавзеи кӯҳдомани ҳудуди шаҳр ва масири роҳҳои нақлиётӣ 2500 бех ниҳолҳои гуногуни ба иқлим мутобиқ шинонида шуд. соли гузашта дар мавсими ниҳолшинонӣ бо азму иродаи аҳли ҷомеаи шаҳр зиёда аз 20 000 бех ниҳолҳои гуногуни ороишӣ, ҳамешасабз ва мевадиҳанда шинонида шуданд ки сабзиши хуби дарахтон зери назорати масъулон қарор дорад. бо ин мақсад ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳат бо ҷалби кормандони ташкилоту муассиса ва сокинон дар мавзеъҳои интихоб гардида шафати роҳҳои нақлиётӣ Норак Ваҳдат ва Норак Данғара ва минтақаҳои кӯҳдомани ҳудуди шаҳри Норак ниҳолҳои гуногун шинонида мешавад. тасмимҳои сабзгардонию ниҳолшинонӣ имконият медиҳад ки мавзеъҳои кӯҳдоман ва шафати шоҳроҳҳои нақлиётии масири шаҳри нурофарон дар оянда сарсабзу хуррам гардида макони дӯстдоштатарин барои ҷаҳонгардону сайёҳон гардад. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр саломат бошед.